Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yeah!
Tikiti kutoka panaenda kubwera. Ali ndi mlandu. Mumpatse belo. Belo ndi ufulu wake. Dimalize. Komangani Samesiyo. Satuluka pano. Ifeyo. Kuna pompani. Nimalize. Asaisele. Kuyesera. Kupira so winali yesa. Kama asante ndele. Mtaona mbale watu. Asante kama kabisa naye kuti. Sikufaka? Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.